zimowego tripu i dzisiaj hotel. Zobaczymy, co tu. Przygotowalnia. Fuj, jeszcze kapusta została. Akurat jak się robi głodna, to jestem w kuchni. Jeszcze troszkę tego wyposażenia jest. Jak nawet czysto. Co teraz będziemy szli tam? Tam? Tylko, że w drugi stronie. Okej. Aha. Idziemy. Karta piw. Dobra. Już? To jest do krajania mięsa? To. No to jak... Coś takiego? Jak Czy... to? Ni to magiel, ni to krajelnica. Pokoje są praktycznie wszystkie w takim samym stanie, nie? Takie powyprówane mocno. Ale świnka Pepa jest. Pokój służbowy. Według napisu na drzwiach. Dobra. Patrz, a tu jest biuro kierownika. Tutaj. A ja się tu wbiję. Znowu karta piw. O, no i oczywiście klucze. Akcja doskonałych piw. Wody z korala są jeszcze? W ogóle? A nie, to nie jest bar, tylko recepcja czy bar? Nie wiem. Ładny widok na jeziorko. Się generalnie okazało, że pomyliłam i to była tylko knajpa, a nie hotel. I łóżka były dlatego, że tu jak ludzie sezonowo po prostu przyjeżdżali, to żeby sobie mieli gdzie spać. No to wy tu. Co? Będziemy chyba stąd jechać. Mi się wydaje, no bo... Cóż tu jeszcze robić? Wszędzie byliśmy. Po co ta recepcja? Tu gastronomia tylko była. Robię ostatnie ujęcia na piwniczkę. Tam był fajny kajak. Taki na dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi. To nie wiem, co to jest. Chciałabym wiedzieć. A tu jest właśnie ten kajak. Bardzo ciekawe. Pływałam kiedyś kajakiem, ale jedno albo dwuosobowym. To lecimy chyba dalej.